Ja nyt nämä ihmiset poikivat sitä järki ne ottaa. Mistä siljan. Aga meillä ne nende, mitä nende juuri? Niin, että mä selle lanan siis tulevat teiset välit, joka praegu me metsä. Mitä me kysymme? Silistada pea pealt, vaid lõu all. Sellepärast, et kui pea pealt silistada, siis ta arjub või õpib poksima ja siis teine kord tuleb järgmine grupp ja poksib juba. Jagavad ju matsed siit taas. Ei. Ei. Ma saan selle tagasi, nüüd ei sitte. Ei, mul ei ole midagi sellist. Ei tea kas, ei seda nii kui kohaltaan. Nüüd võtta. Kohe. Ilmselt oli kõhni täis. Kino lohne. Ja nüüd me süsime ja söödame ja kõrsti teed talle. Kule, lõpeta ära. Pidid taha ka. Kui palju. Ei, ei. Võite nuusutada lamba lõhmu juures. Aga siis otsinud. See on nüüd tehase kraasitud. See on siis pestakse ja viiakse tehasesse ja tuleb selline kraasitud vill. Aga ise tehes võetakse vill, pannakse kraaside vahele ja hakatakse seda villa kraasima. Aga mis sellega tehakse? Jah, nüüd siis on järg selle käes. Sellega seal tehakse lõmga. Iljem on vokis. Selle nimi vist on kedervars, aga ega ma täpselt ka ei mäleta. Et see kraasimine on suur töö, et tuleb muidugi jälle maha võtta ja nii kaua kuni ta on hästi ilus puhas. Võetakse rulliks maha ja hakatakse jälle. Et nüüd võib igalks seda proovida, kuidas see sikutamine on. Ja siin on siis võtan, mis ma olen ära sikutanud. Siin on see kraasitud vill. Prillid eest ära, kas te näe ligida? Te kätte enda. Ja nüüd tehakse seda siin keerutades. Et vokki üsenest ka keerutab. Vokil on see keerutamine jalaga ja on nagu... Loobel ei saa va? See ei keerle ju laua peal või ta peab vaata rippuma ja keerlema. Et kui ma olen televiisorist näinud, et sellised rahvad, kes veel käivad karjas ja teevad käsitsi, palju käsitööd Afganistanis ja et seal lähevad karja ja võtavad selle kaasa, siis saavad, et... Ajatäiteks. Üks on ajatäiteks ja teine on see, et on vaja. Ja. Vajaduse pärast. Ja siis kui on siit juba, no kuna mina ei tee seda igapäev, ma nüüd kunagi proovisin ja nüüd tegin, siis minult on selline, ei tule ilus see lõng. Aga kes igapäev teeb, see saab hakkama.